Nührü tu yongro? Tu yongro? Mükyo. Sürünü ticho. Lithronü tiba, nührü master nü ticheba, tu aza. Lithronü mara, ah. Tsale, tsale, tsale. Nührü KBBS khyücho mükünyang-o. Künyang le, ah. The first step la. Party, party requisite same, same, same la ya. Saba ni yo no, kapek sama. Kapek sama. Saba, khürünü left, khürünü right yo no. Saba nü left line, left side la, jano, right side la, jano, jano, ha. Ihrü tsü olta yo. Nührü tsünü olta yo, nührü tsünü shita. Ihrü tsü atsa mütsa. Atsa. That means ihrü tsü. Ihrü tsü yima da. Arüh tsü atsa mütsa da. Na, na, zelo, zelo. Start na. Right, right. Right, right. Right, right, right. Left, left. Right, right, right. Left, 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 left. Right. Right, right, right. Left, right. Right. Right, right. Ya, ya. Tu khala pamnung bai. Ya, ya. Na. One. Three. Others, na. Na. Three. One. One. Two. Two. Church Khel. Etu VBS visiting ahi ase de. Tsale, tsale. Nührü adrong ya. VDB secretary ya. Hiba. Lithro la. Hiroh-i organize thsa KBBS kyoyade. Hiroh-i sü. Ade social media la, mahkhang la YouTube la. Hita upload thsajüba tsü. Ihrü pung nengla sü künyangre. Mütola, chenye shang amütsa khüdula. Tsuzarüti alam kha shang khüdula. Bible anyicheh hiroh-i. Kyo yojüde. Hiba yangdong azarüti apümnü atsala zichehnung konü turü yutse alongdi amülali ashibülung pung nenglanü apüm michah chomüchire. Khüitonü thingrünü akohchonü subscribe thsachonü apümnü ihsa khüdunü khüdu thraze thsata khangla atsau thsanung konü yo khikyam thesore mas. Thank you so much. Tsara nyicho ya ko. Kang nührü nyicho ya mah do. Listen nyicho ya mah do. Listen münyicho ya. Nührü teacher nü tsü yo ya mah do. Amürü, awarü tinü. Nührü khyang ta thsanang so nü ba dangkhidangnang khyüchanung nü. Azarüti khyang yangtap müsukonü. T-shirt amo khyaba hiri tsü, khiti tsarü. T-shirt yellow hi tsü, volunteers lile. Tsale, adrong adrong tso, adrong adrong tso, tsale. Mükyore. Kyole a. Itya bi bishi hua nai de. Amakhan education. Ai, nührü chongcha cho azarünü khakyo tsurü cha. Azarü cha ke khakyo khakyo kyo tsu ya de. Ya, kama de. Ai, sa sa tsu ya de wa. Chong. Aha, tsarü la thami ze tsu de. Chongcha re ba palunü atong tsu be be tsu. Are kya ni ni cho. Ashibülung puyong. Azarüti kho thing rachiba. Ro lithro nü tsang. Atanye tsang kong da da tap ra sa ya. Shuma ze onarü khyang. Shuyo tap le a. Azarü la hana ke tu tap ru ba ma do. He he, kanyang ko. O, atsai ko. Ashibülung puyong. Azibarüti. Ronü azarüti kho thing nü. Rachiba arüh kya ke cho yam tap ra ba ya.